Il nuovo modo di vedere la tv O web tv Vabbè tv tv La tv, studio sound, web Senti che è anglofono TV si dice Ma è che tu cosa dici? TV? Stasera ho visto la tv Le persone normali dicono tv Ciao stasera cosa fai? Guardo la tv TV Ma è brutto scusa scrivete alla nostra mail Studio sound, web tv Chiocciola, gmail No, no, tv Web tv, perché tv? Studio sound, il nuovo modo di vedere la tv TV quindi TV O web tv, vabbè tv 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 No, è tv Studio sound, il nuovo modo di vedere la tv TV TV, però tv, italiano tv TV Ma lo vedeva, capito? Boh, io la penso così Studio sound, il nuovo modo di vedere la tv TV Ma lo vedeva, capito? No, è tv